Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo anak-anak, apa kabarnya? Semoga anak-anak semuanya sehat ya. Pak Guru di sini juga sehat. Amin. Anak-anak, hari ini kita akan belajar muatan pelajaran PJOK atau Pendidikan Jasmani, Olahraga dan Kesehatan. Nah, pada pertemuan ini kita akan belajar di tema 5, pengalamanku, dan subtema 3 yaitu pengalaman di sekolah, lalu materi keseimbangan berjalan dan sikap kapal terbang. Buat anak-anak, ada sikap pesawat terbang. Nah, anak-anak pernah melihat pesawat terbang ya? Baik, siapa yang sudah pernah melihat langsung pesawat terbang? Ayo, silahkan jawab di kolom komentar ya, kalau sudah pernah melihatnya. Nah, anak-anak, tentang sikap pesawat terbang ini, sikap pesawat terbang ini bisa dilakukan anak-anak sambil berdiri seperti yang ada di video ini. Lalu, angkat kaki kanan ke belakang, ya. Kemudian rentangkan tangan dan membungkuklah seperti ini, anak-anak. Sangat mudah ya. Kemudian jaga keseimbangan sebanyak 8 kali hitungan. Jadi anak-anak melakukan gerakan sikap kapal terbang ini selama 8 hitungan. Anak-anak bisa hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Begitu ya. Lalu coba setelah ini selesai, lakukan dengan kaki yang satunya, dengan kaki kiri. Begitu anak-anak untuk sikap pesawat terbang. Sangat seru sekali ya. Nah, anak-anak ketika mencobanya juga bisa sambil membayangkan seolah-olah anak-anak menjadi pesawat terbang, ya. Baik. Kemudian anak-anak di sini contoh yang kaki sebelahnya, ya. Tangan direntangkan, kemudian siap, lalu bungkukkan seperti ini. Dan usahakan badan, kaki, untuk kaki yang diluruskan ke belakang ya, lurus dengan badan ya, sehingga anak-anak menyerupai pesawat terbang. Jangan lupa sayapnya ya dengan tangan ini. Baik anak-anak, demikian pembelajaran kita tentang beberapa gerakan keseimbangan. Kemudian baik anak-anak, tetap semangat belajar, tetap jaga protokol kesehatan, patuhi selalu agar anak-anak dan keluarga di rumah terus terjaga kesehatannya. Begitu anak-anak, sampai jumpa di pertemuan selanjutnya masih bersama PJOK. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam semangat, salam PJOK.